Ase abateneneri b'esecta ya matatu korwa ase omochie o Bosongo nigo bono baesokirie na kogokera egetambokero ki'omogavana bw'ecounty ya Kisii kobaenekeria buna epara ya Daraja Moja eyio yasarekire mono ase egeka bono nechie korosigwa naende ase emeroberio eyio yanyare koba gegochakigwa bosera ekageire gochia gochakigwa Magega y'etaaro yaye nensemo y'egati y'aba MCA kogenda ase enyomba y'oboraime y'omochie o Nairobi, nigo bono batebire okorosigwa gw'epaara eyio ngochia gokonya gokeania emebasokano nabo ogoitinyana gwe chigari ime y'omochie o Bosongo. Amarieta Joseph Ogoti, inche nomotereba o town igaa Kisii. Engwakera simba mbuya mono ase okorosia epaara arosetie bitaracha moja aria, konya yabeire ebitonga ebinge sana yatosumbuire engaki entambe. Gokora ng'a achari echi gocha aria chiaba chinyinge, tosinywa ng'a egavana teiyo aye gotoroseria epaara, lakini bono naroche ng'a orosirie epaara engiya sana, timbwati ande naro aywo. Echi chia Taraja Moja, epaara ya Taraja Moja yaitire abanto abange, twaenekirie amakweri amange akoba kera rituko na kera erinde. Bono buna bono omorai oito Gavana Simba Arati achiete aria State House, ntoigwete ogoteba ng'a nechiarosigwe, bakwanire na abanto ba Kenya, bagateba ng'a kobekwe naende togosaba ng'a yare kobekwa eflyover, eminyoka yasoka Daraja Mbili, yasoka Chogo, yasoka Mwembe, tomaete ng'a chiachari nchibe chigokungwa iga agwo ase 90% ekiagera eyogochi kominyoka gochia Mwembe akominyoka gochia Mwembe, oyokominyoka gochia Daraja Mbili akominyoka gochia Daraja Mbili, omonto gochia Kisumu ominyoka Daraja Mbili igoro, oyokogenda Chogo ominyoka gochia Nyamira oria oo. Igo omosang'omano togochi koba oo. Orache konyara gokoreta chiaccident iga aria, nonye ne chibodaboda nachio chinyore ase chikominyoka buya chitabwati mo yaani ogotuomana konde gwonsi. Na abana buna baria bagotamba koba Kisii Poly, Kisii University, banyare ase bagotara enchera yabo buya, tokonyora ng'a mosako mobasoko nopara gogochi gotoka ororo. Igo na ngopongesa omorai oito Simba Arati, togende ko ntomaete ng'a nogende okore egasi, naende nomaete ng'a 2027 ng'a ang'e ere, kora egasi yao buna gwatotebia na etaya, naende totagete korora ogokomesa buna etaya gusii, kera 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 egechichi gose the outskirts of Kisii arorekane koba buna etaya. Oito Simba Arati mbuya mono, ase eng'encho epaara nere yatochandire buna bono taracha mocha aiga, yatochandire amatuko amange, achari chiabeire oo chinyinge, lakini ndoche ng'a after aruete state house, ndoche ng'a nakwanete ng'a epaara.